sa voix. Ne fermez pas vos cœurs comme au jour de révolte, comme au jour de l'épreuve dans le désert. Là, vos pères m'ont éprouvé et tenté, et pourtant ils voyaient ce que j'ai fait pour eux. Voici le temps favorable, voici le jour du salut. Venez, adorons le Seigneur. 40 ans cette génération m'a irrité, et j'ai dit, ce peuple a le cœur égaré, ils n'ont pas reconnu mes chemins. Alors j'en ai fait le serment dans ma colère, jamais ils n'entreront dans mon repos. Voici le temps favorable, voici le jour du salut. Venez, adorons le Seigneur. Mais voici que pour nous, le Seigneur a établi un jour nouveau. C'est aujourd'hui où le Christ entre dans son repos. Et nous qui avons reçu sa parole, nous veillons dans la foi pour entrer avec lui au lieu de son repos. Voici le temps favorable, voici le jour du salut. Venez, adorons le Seigneur. Gloire à toi, Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. Gloire à toi, Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. J'ai péché, et comme la sainte pécheresse, je t'invoque. Agrée mes pleurs, comme le parfum de myrrhe qu'elle a répandu sur toi. Par mes larmes, attendez mon cœur, et purifie-moi, ô Sauveur. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. Tu lui as pardonné ses nombreux péchés, parce qu'elle a beaucoup aimé. Accueille, mon Sauveur, la sincérité de mon cœur. Prends pitié de ce que tes mains ont créé, ô toi qui fais sans fin miséricorde. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. J'ai perdu la beauté du premier jour, l'empreinte de ta gloire. J'ai défiguré, enseveli l'ouvrage de tes mains. Cherche-moi et retrouve-moi, comme la drachme perdue. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. Trinité incréée,
l'indivisible unité du Père, du Fils et de l'Esprit, sauve le pécheur que je suis, en qui demeure la beauté première de ton œuvre. Ne me repousse pas, ô Créateur, mais dans ton pardon délivre-moi du feu des enfers. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. Gloire à toi, ô Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu au plus haut des cieux. Psaume 68. Il y a plus de joie au ciel pour un pécheur qui se repent que pour ceux qui n'ont pas besoin de pardon. Il y a plus de joie au ciel pour un pécheur qui se repent que pour ceux qui n'ont pas besoin de pardon. Sauve-moi, ô Dieu, car les hommes sont entrés jusqu'à l'âme. J'enfonce dans la bourbe du gouffre et rien qui tienne. Je suis entré dans l'abîme des eaux et les flots me submergent. Je m'épuise à force de crier, ma gorge brûle. Mes yeux sont consumés d'attendre mon Dieu. Plus nombreux que les cheveux de ma tête, ceux qui me nuisent sans cause. Et plus foisonnant que ma chevelure, ceux qui m'en veulent sans raison. Cela que je n'ai point dérobé, il me faut le rendre. Oh Dieu, tu sais ma folie, mes offenses te sont connues. Qu'ils ne rougissent pas de moi ceux qui t'espèrent, Seigneur Sabaoth. Qu'ils n'aient pas honte de moi ceux qui te cherchent, Dieu d'Israël. C'est pour toi que je souffre l'insulte, que la honte me couvre le visage. Que je suis un étranger pour mes frères, un inconnu pour les fils de ma mère. Car les ailes de ta maison me dévorent, l'insulte qu'ils t'insultent tombe sur moi. Que j'afflige mon âme par le jeûne, et l'on m'a fait un sujet d'insulte. Que je traîne un sac pour vêtements, et pour eux je deviens une fable. Le conte des gens assis aux portes, et la chanson des buveurs de boissons fortes. Et moi, t'adressant ma prière, Seigneur, au temps favorable. En ton grand amour, réponds-moi, ô Dieu, en la vérité de ton salut. Tire-moi du bourbier que je n'enfonce, que j'échappe à tous mes adversaires. Que j'échappe à l'abîme des eaux, que le flux des eaux ne me submerge. Que la bouche de la force ne me happe, que le gouffre me puisse dévorer. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Il y a plus de joie au ciel pour un pécheur qui se repent que pour ceux qui n'ont pas
pour moi, car ton amour et bonté, à ta grande tendresse, regarde-moi. À ton serviteur ne cache point ta face, j'étrangle vite, réponds-moi. Approche de mon âme, venge-la, à cause de l'ennemi, rachète-moi. Toi, tu connais ceux qui m'insultent, mes oppresseurs sont tous devant toi. L'insulte m'a brisé le cœur, ma honte et mon affront sont sans remède. J'espérais la compassion, mais en vain, des consolateurs et je n'en ai pas trouvé. Pour nourriture, ils m'ont donné du poison, dans ma soif, ils m'abreuvaient le vinaigre. Que devant eux leur table soit un piège, et leur abondance un traquenard. Que leurs yeux se ténèbrent pour ne plus voir, fait qu'à tout instant les reins leur manquent. Déverse sur eux ton courroux, que le feu de ta colère les atteigne. Que leur enclos devienne un désert, que leur tente soit sans habitants. Ils s'acharnent sur celui que tu frappes, ils rajoutent aux blessures de ta victime. Charge-les tort sur tort, qu'il n'ait plus d'accès à ta justice. Qu'ils soient rayés du livre de vie, retranchés du compte des justes. Et moi, pour mes blessés, que ton salut, Dieu, me redresse. Je louerai le nom de Dieu par un cantique, l'exalterai par l'action de grâce. Cela plaît à Dieu plus qu'un taureau, qu'une forte bête avec cornes et sabots. Ils ont vu les humbles et jubilent, chercheurs de Dieu, que vive votre cœur. Car le Seigneur exauce les pauvres, il n'a pas méprisé ses captifs. Que l'acclament le ciel et la terre, et la mer et en eux tout ce qui vit. Car Dieu viendra sauver Sion et rebâtir les villes de Juda. La lignée de ses serviteurs en hérite, et les aimants de son nom y demeurent. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Il y a plus de joie au ciel pour un pécheur qui se repent que pour ceux qui n'ont pas besoin de pardon. Cantique d'Isaïe, page 300. Crie en pleine voix sans contrainte, élève la voix comme le corps. Révèle à mon peuple ses péchés et ses fautes à la maison de Jacob. Il me cherche jour après jour, il désire connaître mes chemins. Comme s'ils pratiquaient la justice, sans oublier le droit de leur Dieu. Il s'informe près de moi des lois justes, il désire que Dieu le fasse proche. Pourquoi jeûner si tu ne le vois pas, nous mortifier si tu l'ignores? Or, les jours de jeûne, vous traitez des affaires et vous opprimez tous vos ouvriers. Vous jeûnez dans la dispute et la querelle, en frappant le pauvre à coups de poing. Ce ne sont pas ces jeunes-là qui feront là-haut attendre la voix. Est-ce là un jeûne qui me plaise, un jour où l'homme se mortifie?
Courber la tête comme un jonc, s'allonger sur le sac et la cendre. Est-ce là un jeûne qui me plaise, un jour agréable au Seigneur? Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 98. Tu vas tirer mon âme des enfers, tu vas changer mon deuil en une danse. Tu as tiré mon âme des enfers, tu as changé mon deuil en une danse. Le Seigneur roi, les peuples tremblent, il monte les chérubins, la terre est vacille. Dans Sion, le Seigneur est grand. Il s'exalte par-dessus tous les peuples, il célèbre ton nom grand et redoutable. Il est saint, lui est puissant. Le roi qui aime le jugement, c'est toi. Tu as fondé droiture, jugement et justice. En Jacob, c'est toi qui agis. Exaltez le Seigneur notre Dieu, prosternez-vous devant son marchepied. Lui, Dieu est saint. Moïse a Aaron parmi ses prêtres et Samuel, appelant son nom et appelé au Seigneur. Et lui, Dieu leur répondait. Dans la colonne de nuée, il parlait avec eux. Regardez ce témoignage de la loi qu'il leur donna. Lui, le Seigneur est leur Dieu. Seigneur notre Dieu, toi te le répondais, Dieu de pardon que tu étais pour eux. Mais tu te vengeais de leurs méfaits. Exaltez le Seigneur notre Dieu. Prosternez-vous devant sa sainte montagne. Saint est le Seigneur notre Dieu. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. Tu as tiré mon âme des enfers, tu as changé mon deuil en une danse. De saint Augustin au IVe siècle. Que viens-tu m'offrir si tu es mort? Que personne ne traite légèrement le péché commis contre son frère. En péchant contre vos frères, vous péchez contre le Christ. C'est que nous sommes tous devenus membres du Christ. Comment le péché commis contre un membre du Christ n'atteindrait-il pas le Christ lui-même? Qu'on n'aille pas dire « Ce n'est pas contre Dieu que j'ai péché, c'est contre un frère. J'ai péché contre un homme, c'est une faute légère, peut-être même n'y a-t-il pas de faute. » Mais qui d'entre nous, frères, oserait espérer le royaume des cieux après cette déclaration de l'Évangile? Celui qui dit à son frère « fou » mérite d'être jeté dans la géhenne du feu. Quel sujet de crainte! Heureusement, le remède est là aussi. Si tu te présentes à l'autel avec ton offrande et que tu te souviennes que ton frère a quelque chose contre toi, laisse là ton offrande, va d'abord te réconcilier avec ton frère. Dieu ne trouvera pas mauvais que tu diffères ton offrande. Ce qu'il recherche, c'est toi, plus encore que l'offrande.
Si tu viens donc offrir ton présent à Dieu avec des dispositions mauvaises contre ton frère, Dieu te répond : que viens-tu m'offrir, toi qui es mort spirituellement ? Tu m'offres ton présent et tu as cessé d'être toi-même un présent agréable à Dieu. Le Christ attache beaucoup plus d'importance à ce qu'il a payé de son sang qu'à ce que tu tires de ton grenier. Comme il te l'a dit, laisse là ton offrande et va d'abord te réconcilier. Jérusalem, combien de fois j'ai voulu rassembler tes enfants. Fais-nous revenir, Seigneur, sur la terre que tu as donnée à nos pères. Établis sur nous une alliance éternelle. Tu seras notre Dieu et nous serons ton peuple. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jésus disait à ses disciples : je vous le dis, si votre justice ne surpasse pas celle des scribes et des pharisiens, vous n'entrerez pas dans le royaume des cieux. Vous avez appris qu'il a été dit aux anciens : tu ne commettras pas de meurtre. Et si quelqu'un commet un meurtre, il devra passer en jugement. Eh bien, moi je vous dis, tout homme qui se met en colère contre son frère devra passer en jugement. Si quelqu'un insulte son frère, il devra passer devant le tribunal. Si quelqu'un le traite de fou, il sera passible de la géhenne de feu. Donc, lorsque tu vas présenter ton offrande à l'autel, si là tu te souviens que ton frère a quelque chose contre toi, laisse ton offrande là, devant l'autel. Va d'abord te réconcilier avec ton frère et ensuite viens présenter ton offrande. Mets-toi vite d'accord avec ton adversaire pendant que tu es en chemin avec lui, pour éviter que ton adversaire ne te livre au juge
le juge aux gardes, et qu'on ne te jette en prison. Amen, je te le dis, tu n'en sortiras pas avant d'avoir payé jusqu'au dernier sou. Acclamons la parole de Dieu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, c'est autrefois ses prophètes. Celui qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous donner qu'affranchis de la crainte, et délivrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut, en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Ce n'est pas du festin nuptial que je languis, mais du désir de l'époux. J'attends avec foi ta puissance, je me confie en ta main, ô Tout-Puissant. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous. Gloire à toi, Père des miséricordes, gloire à toi, ô Fils bien-aimé qui porte la brebis perdue. Gloire à l'Esprit Saint, le Consolateur, Trinité Sainte qui es un seul Dieu. Gloire à toi. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous.
comme nous l'avons appris du Sauveur, et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Accorde à tes fidèles, Seigneur, de s'appliquer de toute leur âme à la préparation de Pâques. Que le renoncement imposé à notre corps porte en chacun de nous des fruits spirituels. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons